Un kaso Flamingo. Un kaso Flamingo ku a kuminsá kuatro aña pasá. Derecho humano di kalke hende, tratadonan internashonal ta bisa bo ku ta dos aña bo por ta sospechoso, ku den dos aña di tempu nan supos enhuisiá bo, duna bo un chèns pa bo defendé bo mes. Kuatro aña, dòbel dje kantidat di derecho humano ku un hende tin universalmente ku Aruba ta konta den dje tambe komo parti di Tratado di Aruba. Pero ki ta pasa? Hulandesnan por hasi kiko nan kier. Ma bis'é bia pasá mi ta bis'é awe, i no ta sosodé den hustisia so. E ta sosodiendo den gobièrnu, e ta sosodiendo den departamentonan, e ta sosodiendo tur kaminda. Na Hulanda nan ta handle diferente. Na Hulanda nan ta bai parlamento, nan ta handle pasobra tin trias politica, na Aruba nos no tin e ley, na Aruba nan ta bin, loke nan por hasi na Hulanda nan ta hasi na Aruba. Kiko nan no por hasi na Hulanda ku nan ta hasi na Aruba? Entre otro tira un politico ochenta dia, setenta dia, binti dia den un prizon. Un ta existi na Hulanda. Maximum seis dia, shete dia. Pasobra bo mester ta forsa di hasi bo investigacion. Na Aruba ta cuanto cu nan kier nan ta tira bo den un prizon. Aki nan por hacié. E abuso ey ta na Aruba nan por hacié. Pero nan ta hacié na Hulanda. A cuminsa un caso. Manera mi a bisa un rato pasá. Ku tur e akusashonnan ei, shonnan 100% dje kaso a kai. 100%. Un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber awe di labament di plaka, un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber di enrekisimentu indísito, un tin niun akusashon kontra Otmar Oduber pa a forma parti di un gang, di un organisashon kriminal. Nada djesei. Tur kos nan a laga kai, nan a bai koba, koba, koba. Anto nan a bin haya ku tin tres kos ku nos ta nos ta nos tin duda riba dje. Niun prueba. Un, ku meneer Oduber bo a duna dos tereno na Malmok pa kas, nada komersial, pa kas, kontra regla di ROP i kontra bo propio maneho di first in first out. Laga mi ta hopi duidelijk. Otmar Oduber a duna mas di 2000 tereno di kas. Den un periodo di dos aña. Mi ta orguyosísimo di dje. Mi ta kana tur dia riba kaya, tur kaminda di hende ku mi no sa ni ken nan ta. Pasobra nan tin diesinku, binti aña tabata wardando, ku ta gradisí mi, bendishoná mi, bisa mi ku por fin nan famia tin un dak riba nan riba nan kabes. Mas di 2000 a wòrdu duná. Pasobra nos a hasié ku tur hende sin weta ken nan ta. Poko dia ei. Un dje akusashonnan ku ta kontra ROP wòrdu barí for di mesa sinku luna pasá dor di un hues. Nos ta bai ku nan. M'a bisa mi ta defendé mi mes den den pueblo, miéntras mi abogado ta defendé mi dilanti korte. Sinku luna pasá un un hues a dikta ku e terenonan, eksaktamente kaminda ku e mesun dos terenonan aki ta, ku nan a bisa mi ta m'a duna nan kontra ROP, ta bisa ku e ta totalmente Segun e reglanan di ROP. Un ROP ku mi meta ariba dje, un ROPV ku ami komo minister a introdusí despues di diesinku aña ku yun gobièrnu hasié. Ami hasié. Mi a introdusí ROPV. Un hues a duna ok, no na di dos aki, na un di tres persona ku a haya den e mesun zona e tereno, pa kual awe nan ta persiguí mi pasobra supuestamente mi a aktua kontra ROP, e persona ta trahando su kas. Pasa bani Malmok. Pasa pa Animal Mok, net prome ku bo yega e beach. Te eskinanan, trahando su kas. Pasobra hues a bis'é, tende, gobièrnu kier a kita be, pasobra gobièrnu manda bis'é ta kit'é. El a bai korte, el a gana su kaso, hues a bisa e tereno ei ta uitgeefbaar, totalmente konforme regla i leinan.